28 Me 2025 or mazé Libiyattu ekkán plane Saudi Arabiyar mazé hós goríbolla bóliyoré passenger ókkol zar. Ére bútore uggúa passenger ore kintu Libiyar airport e allow no goré. Tuáñrare kissú issue asé héen hoiyóre zaito no de, mogor saádde plane yían ar zai no farer. Eilla tin motta foijjonto plane yían giyé hóraf ói ói aái zagói. Toi akér ze sular mazé manúic íbaré plane or mazé tuillé, toi plane yían ar matta Saudi Arabiyar mazé foóñsi faijjé dé yá. Akér manúic íba keén important manúic. Ibáttu ki asé dé Allaye yá uggúa duaré keéne kobul goilló. Plane ot no tulé bóli, plane yían hóraf óiyoré tin motta foijjonto aáigil goi. Toi tarfor ze sular mazé íbaré tuillíl, toi plane yían zai faijjíl dé. Tóile cúru gorí báiyain ókkol, giyé dé 28 Me 2025 or mazé Libiyattu ekkán plane Saudi Arabiyar mazé zaibólla bóliyoré neillé. E plane yíanor mazé bec bák manúic uiththé dé hós goríbolla bóliyoré. Mogor ze sular mazé plane yían uçíbar thaim óiye, é sular mazé uggúa manúic zennár nam óilde Amir Al Mahdi Munsur Al Gadafi. Ei manúiccúa ze sular mazé plane ot uçíbolla zar, é sular mazé station or mazé ze hodún zimmadar ókkol asé, ítara hoódde ki tuáñr passport or mazé tuáñrare kissú issue dahá zar, yíanolla bóliyoré tuñí ittat zai no faribá. Toi ibá boóut kucíc goijjé dé plane ot uçíbolla bóliyoré, mogor íbaré zaibólla bóliyoré permission no der. Mogor besarar niyot hoilla hone hobó yíante Allah Subhanahu wa Taala zane. Ze sular mazé plane zargói, é sular mazé plane or uzu nam muk hala goríyoré sai táikke. Uriyoré hoddúr giyé plane or mazé kissú hórafi dahá zar, ar matta plane aái zargói. Yá yó dé manúic ibá plane or mazé uçíbolla bóliyoré giyé, mogor toó kintu plane or mazé uiththó no de. Pilot ókkolé doroza baní félaiyé. Ammatta plane yían uiththé zaibólla bóliyoré. Plane ammatta giyé, ammatta kissú hórafi dahá zar, ammatta aigiyói. Éilla goitté goitté tin motta foijjonto plane yían ónor fore plane or ze hodún pilot asé, zimmadar asé, íbaye aiyóre manúic ibáttu history ókkol fusár luwá cúru. Ze sular mazé eggúar story hoiyé, é sular mazé pilot ókkolóttu plane or mazé ze hodún zimmadar asé, ítarattú yían dilor mazé óigiyoi dé, no kiré, añárar plane te manúic ibár zoriya foóñsi no faredde. Toi yíantu pilot or dilor mazé yían aáigiyoi dé, ibáre zodi añára nizaidde óile, ibáre zodi plane ot tulídde óile, añárar plane hámaha foóñsi faribó. Héen hoiyóre íbaré plane or mazé tuillé. Ze sular mazé íbaré plane or mazé tuillé, saádde ódde yá uggúare loiyóre zaga motafek Saudi Arabiyar mazé foóñiccé. É sular mazé dec duniyair mazé kintu e hotágan viral óigiyoi. Yíanor mazé boóut maincé yían hoitó saádde, zalla bóliyoré Allah Subhanahu wa Taala razi óigiyoi, dec duniyai guñça íballa bóliyoré. Íba zikká za Allar rahámot íkka táke. Ze sular mazé íbaré no tulé, plane zai no fare. Ze sular mazé yá uggúare tuillé plane zai faijjé. Yíanoré dec duniyair bicícca maincé kintu mujaza maner, yáni keramot. Báiyain ókkol, onorá zodi video r mazé é manúiccúare dekódde óile, manúiccúa kintu uggúa ordinary manúic. Saité kintu manúic íba éto nekkar, éto habil manúic bóliyoré zana no za. Mogor ibár bútore ki asé dé yían Allah Subhanahu wa Taala ezzone be zane dé.